Kalpasan nga mamuan tayo ni Apo Isus nga manubot kan mga isalakan tayo. Kalpasan nga tinalak tayo isuna nga manubot kan mga isalakan tayo. Dakal nga yaman di jay kapusta di jay kat regalo nga ito di Diyos di pananggupat na iti puso kon panunod tayo nga maawatan tayo iti mensahe panakay salakan. Ngarod hanga nagpating di jay iti pamati. Iti daduma kunada nagpatinggana jay. Kunada di bali tanay salakan ako. Importante lang mo kanya kat may salakan na. Usturyain. And no may sakang agpanpanunot na kunang kat di bali usturyain may salakan ako. Importante lang mo kanya kat yan ay salakan na. Sa minam ti pamati baka hangkang apudpudno nga nagbawawi iti basol mo. Hangkang apudpudno nga nagpasakop iti ebanghelyo gapusta iti panagpasakop kan panangawat kani Kristo Jesus iti biyag mo. That is a lifetime commitment. Han nga one day, after that prayer, ngayon kararag mo ti panangawat mo, agbiag ka ti kayat mo, han nga mabalin niya. That is just a proof. May salang natang ebidensya, nga han mo amu, hamungan awatan, itikat na sa munti umawat. Nga ti panangawat kini Apo Isus, that is a lifetime full trust and lifetime nga panagbiag kan panagpasakop kini Jesucristo. So han nga mabaling ako nang madibali. Importante lang mat kanya kat na inawat ko ni Kristo. Dagita nga banag kanya-kanya diayon. Hanga mabalin diay. Dapat agtuloy no pudpudno ka, nanawatam ka nagpamati ka, agtuloy ka. Dahil ti kaparit na Apostol Pablo isong adalalan tayo dito libro iti Colossians. And kadagiti kakabsat ada tayo iti YouTube channel tayo. Welcome kakabsat. And kadagiti hampir nga nag-subscribe. Ingayon nyo dito channel tayo iti YouTube. There is a additional material kan source tayo iti panagadal tayo iti panagdaktaw tayo iti pamati. Dito iti daily verse by verse nga adal tayo. And I hope and I pray nga direct to the point kat maadal tayo dito and it will help you iti pamati nga pudpunong anak ti Diyos. Alright, so ada tayo di Colossians chapter 1. Colossians chapter 1, tadalon tayo takat iti verse 23. Kuna na jay, if you continue in the faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which you have heard, and which was preached to every creature which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister. Ngayon, after presenting ni Jesus Christ lang, by his death, baba iti panang itad na iti biyag na, and baba iti panang itad na iti dakto nga perfecto kan kompleto nga sakripisyo tapno iti tao ket may kan iti panakaykapya iti Dios. Dahil iti challenge kada tayo. 23. Ngaron, continue in the faith, grounded and settled. Nakita iti ay haan nga mabaling ako nam nga di bali tanay salakan akong gusto diayan. Haan nga mabaling ako ng mga gusto diyan, iti concern ko lang mo kat kararwak. When it comes to panagpamati, no kunang magpasakop kay ti Dios. Aglugin di panang awat mo kani Kristo Jesus kung manubot kan may salakan mo. Hanggang nagpatinggat jay. That's the start for a lifetime nga panagpasakop iti Apo. Agpasakop tayo, tuloy tayo magbiag para kanya na. Panatnakan tayo nga pudpudno nga ni Ada ni Apo Diyos ti biyag. So kung continue in the faith, ituloy yung iti pamati. Nairamot kayo kuma, haan nga mayalis, haan nga magungun. It is just like iti may isang anchor, iti may isang barko. Nakasapulan di anchor nga di ay, tapno uray mo nagpigsa iti daluyon, haan nga mayalis. Iti area, di barko that will destroy iti barko. Iso iti kalso na di barko. Naikalso kayo ko may iti kalso nga nabakod nga han nga madadaan nga mangyalis kada kayo. That's the point. And kitaan nyo, be not move away from the hope of the gospel. Dinamnama iti ebanghelyo. Dinamnama iti pamakawan. Dinamnama iti eternal assurance. Dinamnama iti eternal place. Dinamnama iti eternal body. Dinamnama nga a relationship kat naisimpak kan na ornos dinamnama nga ito iti ebanghelyo. Kuna ti sa ti Apo, please. Ang kayo nga mayalalis dito. Diya assurance na nga diya. Dahil ti dadumaawan ti assurance da. Kuna da awatam ni Kristo nung tapno agtultuloy, tapno sigurado, kastoy ti aramidem.
Anda nga ana yun. Ada iti panang duwa-duwa ti tinabaw ni Kristo. Dahil iti lablaban na Apostol Pablo, pulisan ko mga kasya di pamati. Ada ko madi panagtalok. Nga panang petpet iti pamati. Kenamnam nga iti Ebanghelyo ni Kristo kat kompleto, perfecto diya. Kat mapagtalkan. Dan kunana dayto iti mensahe kas kasabak kada kayo. Under heaven. Nga siya nga mismo nga ni Apostol Pablo isuti apang ko in kas kasabak nga nagserserbian nga indandanon nga mensahe iti sinuman nga napanan nga lugar. Please kakabsat. Iti panagpamati ti Apo kat hanga nagpatinggay iti panangawat. That is a lifetime commitment starting di chimpo nga inawat mo. Katagtutuloy ka nga nagbalingan na napudno kinabakad. Isungay nga nukit kitan tayo. Impakita ni Kristo Jesus jay istorya jay the parable of the sower and the seeds. Ada di daduma nga seed na paniyan ti kabat batuan, ti daduma thorn, ti daduma iti dalan, and kuna iti saw ti Apo dagi jay napan di thorn, napan di kasisitan, napan iti kabat batuan, napan iti dalan. Those seeds kat di nga class dagi seeds nga dagi nga napananda kat dagi jay luglugan nga napnapan kat iladladawan na iti puso ti tao. Nga dagi adu dagiti kuna nga mang-awat iti kini Jesucristo nga manubot ken mangisalakan na. Namhanda awan iti panagpasakop kadi kanyada. Awan di panagtuloy nga mangkitaan nga pudpudno ti pamati. Nagdengeg da lang na preserve dati mensahe na madamdama kat awandan. Apay. Gapusta ti panangawat da lang ing kararag mo ni sinner's prayer na isalakan kan nalpas. Kung natin sa ti Apo, there is something that we need to break iti panagsilbi tayo. Nga awatom ni Kristo Jesus kat agrugita ta, agpasakop ka kanya. Agpasakop ka haang atap no mamintinar iti panakaisalakan mo. Agpasakop ka kanya, agtuloy ka. Kadeta ti pamanaknak mo nga naisalakan kan. Deta ti pamanaknak mo nga dati Espiritu ti Diyos kanya. Deta ti pamanaknak mo nga dati nabalbaliwan nga biyag kanya. You are a regenerated man. Nabalbaliwan ka nga parswa. Deta ti pamanaknak mo iti genuine conversion. Deta ti pamanaknak mo nga genuine iti panagpasakop mo ti Ebanghelyo ti pamati. Deta ti pamanaknak mo nga pudpudno ti repentance mo. Isu nga agtuloy. Not to maintain the salvation, but to prove and to validate nga pudpudno iti pamati. So makita yo, mang panaknak di ay nga talaga nga pudpudno. No, ti maysa nga tao kat nagsardeng nga dagos hanamalain tuloy dati ti kadadanag. Baka bareng-bareng ti pamati na. Buteng na lang nga mapan di impyerno inawat na namhana nga naawatan talaga iti panagpamati nga ti panagpamati. Ti sukat na ti panagpamati kat iris a lifetime nga kun natin nga panagdesisyon. Na awatom ni Kristo Jesus and at that moment in time God will give you eternal life and nagtuloy ka not to maintain the salvation but to see no ada kanyang tibiyagang nanayon and to prove to people na pudpudno ka nga naisalakan ken panaknakam ti bagim ken panaknakam ti sangawan ti Dios na talaga nga nagpamati ka. So nga tuloy tayo grounded han nga mayanis namaan tayo dagi mensahe nga namnama ti Ebanghelyo nga tayo umikat iti Ebanghelyo. So that's the message for today and I hope iti sangawan ti Dios pudpudno nagpamati ka iti Apo. God bless you.